ya Maragoba na Boigo Muiroro ritukure Jumatano Soa asu mutandao insemo ya YouTube ulikilieta Ndizi TV News abo no konyora chibicha siabarya baito bemerobrio ao Boigo tonyore as Facebook buna Ndizi TV News aigano Ndizi TV News obwansu vomugusi Ndizi TV obwansu vomugusi Kenya nigo bagenderete kubori wa kubeko murembe ekerbono atigarita matko emeronketa tonatano nabere eriense ya Kenya goswase obochori obonene bwo mwako yega bwichi bwibere na meronkebere nebere tinga kingi omwanchi omurigerere bwegeta seni kya Ndizi TV nabo bwansi bo mugusi ekerongwege na ritkoria uri abere ritoera rukegima nabo igo kwabere gokwegokia asemerobere yonsi ritkoria rero ekerorire ne ritkoria Jumapili chitariki sato chomutenyi ogatano na kabere umwaka no iwechi bwibere na meronko ebere nebere nechinga kingi abonekero yaragirense Eyemo yabono mogoroba ekerongo kwariganira inkomanye narariya ngwariganiretie asemesa yamaya nyoro nabo kugendera gotobwati yawe trase website yaito www.ndizitv.or.ke asensemere ya Facebook na YouTube nigora tonyore wetra Ndizi TV News nabo igo asumutanda wa Twitter nigo gotonyora wetra @Ndizi TV News iri otogendere go kumanya manke ko kwariganira bigo gosangana nchwe komairo iretariane Everline Osero Mwancho murigere ribonekero siasa chigenderete kubwatainse Amayia Ensa Kenya nigo egatia bagaka koruase bunke yabo basi babeire bakogikeria egekorekeria korekanete ritkoria halamisi asegetie chigosori yakisi chingaki chietaro yaye omokonyi bumwiruke bendera yobomo bwa AZIMIO la umoja wa Kenya mathakarua awase chiburaburu chiabete chikoenekiwa ikine yakore babeire bakogikeria na nene kumomochia umurwanire bekirogo kyobo governor se county ya Kisii Simbarati askeri abo igo bamuganirie omwaziri w'oburendi bwaime Dr. Fredo Kengo Matiangi wesokia eryogo kwanera enganeyo orwati orwasobo imumurike itomilded mumanyi nabagakoro bwatya naya naratwariganirite Amatuko inseye merongene atigaire eryobochori Amayia Ensa Kenya gokoreka asebono siasa egenderete kubwata inse wetera abakuboria ebirogo ao Ensemo yabagaka korwa ase ebunge abubasi nigo besokirie na kugikeria egekoregia korekana asegeti kya Gusii Stadium wiki ya eta ekero omusangerekano bw'abasubati bekia magia AZIMIO omoyego yo orekoragwa na madakarua oturubanigwa ndutageti ekero muntu omurai Gusii yani o Kenya achire Gusii twarekana ko babantu tuli maega egento kerikia bete ekiarekanete egente kebe ntu abande ntu ari kogenda aroro asengeje twigwete no mukutano oyore ngo yubwa bangina peke yake musaja kyo yero chenjeti chianga kairo ko mukungu akaenda kwende meeting y'abakungu bono go tukumeti kiagera ekero kubunege itane chinguru ne kiribungero kwane ngabugenda mukore na mogokora twigwete na neke bwatire aye tokorobo soku ongwae no mugaka bwomuchi bali na Janet bali nongeri baganyita abagani baje kwashimuri omwana bono mo igokonyanye emboli omugaka atebe ngasoka ekiagera nero manye no mucyoyo kugwereka mwa abantu Bono nigo abagakabo bamochirie oyo mobwa barwanireria bekirogo kyobo governor omoske Simbarati naye nigago chama igaye chingwana chiae ekerarenge Amayia Kenya amatuko makeigo gochia omosangerekano yibwa AZIMIO gochia gokoreka Simbarati ekera kwani to mugutana asegete nande binte bikarorekana magenje nando mwana obwatiru igare brisoni
nkia kolire erene cherare oyo bwate okwanita amang'ana mbuo yakoragira egento twara gotesimba iga atware heshima y'omogusi bwansi pi mono korubo basi watoiro obosuku boigo nigo bamuboririe Dr. Fred Matiang'i wesonania eriogogikeria egekore ekio koruriri paka bono Matiang'i yo oiraro omwana itogusia tara comment anything tara condemn anything igo korobona ya mang'ana ya Matiang'i ya nyamanyete bono iyo kora Matiang'i nyamanyete bono ni kurweri Matiang'i omonyene muna internal security secretary engane yabwento konye condemn nerigoriri ne chinguru chinene mang'ana atarekana twaboreri omugako yo minto security kubwa bisi ya uhuru odero rete Kenya ngima Matiang'i naye omugusio manyete na kia bantu bamenyete gusiga ndutagetie fuche eburukade koro Matiang'i tigango tebi nduna abantu ba AZIMIO togera abantu beminche amina no tageta bagenda abantu bagenda uda ase chinga kiechio nigo baganirie amaskani gati yabakuboria ebirogebyo nabo igo chikura chomorembe abantu ndutagete gusika abarayi baito baturaire gocha twaba amaskani abo ekero baraso mukutano montonde taba sako chagiguno chabo manene na chabo moke na chabe nani eserikali ya baba chikure kara to chigwaga to akachikura no morembe ekiaro omwana ogocho no mogusio itu no mobasio itu atora eskizi county ebintu emeroberi itegende buro muna kwaje tole kinkolpatele geta seni kia Ndizi TV eletaliane Mildred Momanyi Miamano omorikeito Mildred Momanyi asorboti ororo ikaranu korwase county ya Kisii egati abamenyi korwase ensemo ya Sameta mukwerero nigo baganire obochori bwo morembe chingakie chiga siasa chigenderete kubwata inse bosbo bochori obonene bwo mwako yoiga na korengana na Dennis Marita uyo kuboria kirego kyo bo MC korwase ensemeyo ya mukwerero nigabeire gakugania abananchi gochora abarayi bali babwata amaroro yo gochakoreta amagendero ase ensemeyo kikomoranje komuji wakachikura chino mwakachikura chomorembe chikura nechiri tukerimo siasa yokoruri tukerimo yaera ubo mubonde bwatigara mambi mwacha kwerwanirira nana korora murai okorwe kiribo che skuru nechibasa lina nini oyo tagete ko twana atetakarwa lakini bona babaro abantu obeta kerete bona ntutageti tungainu nge kuchiribu 10 njiwake kurantu gute nzarie serikali ito rande zoirani abana baito mai bantu baito tuchandegete lakini nturanyora murayo gogoraki gotokonya igase chinga kichikura titorigere chibesa chirinkoegwa usokoegwa ayebuno mwaki ekura agekura kulingana nesera y'umuntu negento kilia gokorera usauji gokorera muna bono people have money bagachete chibesa babaita basera abantu 1000 2000 esingi njugo to make advantage yobo takabure bwa abantu baito baba echibesa baguru burayi ibibire byasara tutageti ekero ko mo byasara echibesa agenda kanye myaka etanere nande kamade ngazingi nyamande ngotakaboro nanda chatugure ekio tokoti abantu baito engakie yaikire kalie bese iyo kera areto kiate nyara gokonya muntu jandegete mwakiro murayo muya ekura Nekera bono abarayi bagenderete gweyakire koko ase okoriye birogo au asobochori obonene bwo mwako yoiga nigo yokoriye kirego kyobo bunge ase bunge ya West Mugirango imeye county ya Nyamira Steve Mogaka abaire gagokwanera ayo arachigo ikerania chinga kyara iweri bagari okora ebunke yo omuske Mogaka boigo nigabeire gakuboria serikali erera chigo swabisi ase asa matukari bosyo kwene kyabuna nko mwabare ngosengo mochora bare omuske Dr. Fredo Kengo Matiang'i oyoro mu waziri w'uburendi baime gotigara ase kirogekyo eryo goche wikirania emeremo yokubeko borendi Amayia Ensa ya Kenya Mildred Momanyi namanke kubwatikana noroboti oruo buna chinsemo chinde ekero siasa egenderete kubwata inse Amayia Ensa ya Kenya county ya Nyamira nero tiratigwa magega ase abarwanereria bagenderete kurigia ebirogo au byoborai oyo koboria ekerogo kyobo bunge korwa West Mugirango omwakili Steve Mogaka nigo atebire aliara chigo korera abamenyi borogongorwo ase abaenekeiri aliara chiego ikerania igontagete tubwaterane
egekoera chibese chigo cha weteraso mochumbe tari chio mochumbe ni chia abantu ba West Mugirango ekero togocha gochiegwa igo togochianekera kero mwaka twateba ninga chiwodi cheito isano chibese twae twe chiseminage echipara nechi egera abantu baito inwe mogoeta chipara mumanyete nga mbororoki para kiebwate toikaranse kere ward twanchirane nga chibese chiatoka tige chibe kupara gete asensemo yechisemi igonta gete tubwatirane n'abari mu baito nechi board chiabo kumanyanga priorities yechiskuru cheito nchirichi nigo baigo aganirie obomo bwa AZIMIO gochiako banyora abagusia bange ase ebiroge binene ekero barachie koira nabo igo gochia gotiga Dr. Fred Matiang'i kogendereria ase ekero kyoborendi bwaime engane yo ya mento chinguru na mumuro mwabo omwakili Dunstan Omari Fred Matiang'i atigwe kero gokiriare egeko bwaterera security yense yebuya urendire yense ya kero abachole twe no urubu na deputy president ba decide tinga nkoyeri bare serikali AZIMIO etangase Dr. Fred Matiang'i aegwe kirogo kio serikali bajite nyama ya bakamukwanira bakateba oiru lakini we are still demanding without apologies na etangaswe openly na CS Matiang'i lero kuchikobe CS ya internal security na mogusionde bwensipi ore holding a position in government ki position yichiabo open diebe kuna no bago chikotigara nigo baigo Dunstan aire okoboko obomo bwa AZIMIO ase okonyora omogusi ase manifesto yabo egentokera chiekogera gusi gwaka ekura yabo gochia ase Raila Odinga manifesto chigokwana igoro ya ito toise kwansere manifesto ase tore in AZIMIO ebwata abagusi over 90% inkie kogera abagusi banganya gochia AZIMIO iga besa chonsi pi chigo chaga nchiriko Rwande no chikoruga gusi echa yao nere kunacho chibesa chiagenda serikali chiarwe serikali cherana igo goikachibesa chirikwa kwa serikali ya irire ekoiraneri back chibesa kutumigwa buya gingo ripoti aliega seni kia Ndizi TV elietaliane Mildred Momanyi Obomo bwa AZIMIO la umoja wa Kenya kora wano mwiruruke bendera yekirogo kyo burayo bonene bwense wetraso obomo bumuskraila Odinga nigo bayakire koko imeye county ya Homa Bay gukwana chinga kibata baikirana se chinsemo imeye county yo nigo bali achira chiokoreta amagendero ase county gose asense ya Kenya chinga kibara iwe libagari okora ense ya Kenya chinga kichwa igoni nere omokonyo ye oyore Martha Karwani gagenderia siasa chobomo bo ase chinsemo gatia bense mo ya Kawankware Githurai na Boigo Marikiti ime ye county ya Nairobi tinga kiaganya bamenyi bechinseme cyo kumubwatse Raila Odinga eri ochikoreta maunchorero ime yense ya Kenya Sara Nyarangi Otita ni gatu aliganire teoroboti urwa senchira yoboime Abana siasa amona barai ao nigo bagenderete gwonchokana na asense ya Kenya elioko eligeria chikura asobocholyo banene bumwakoyo iga abarai bali bakoligia ekirogo kyobo president asense ya Kenya kurwa sabomo bwa AZIMIO la umoja One Kenya Alliance nigo bairach campaign chabo goika ase county ya Homa Bay abwa sababu atani kurwa sabomo bwo banyora chingaki na gokwanera abamenyi kurwa sorogongo ruo asiba mwakere koko omuraiwe kiama kia ODM Raila Odinga gati abarai baikirana asomo sangerekano koreka asensemo ya Oyugis ngamo nomo governor we county ya Mombasa Ali Hassan Joho moraiwe kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka omobunge Osuna East Junet Mohamed gati yabarai bande abuba mwakere koko Raila Odinga. Ruto ni mrongo, baba ni mkweli. William Ruto ni mfisadi, baba ni mweka ahadi. Si mnajua hayo? So hawezi kulinganisha baba na William Ruto. Baba ameweka ahadi na akakamilisha
Sisi hatuwezi kubali kwa sababu tunajua yule rais ambaye anakuja ni Raila Amolo Odinga. Mimi nimeshtuka leo kuona gazeti ya kwamba William Ruto anasema na ananukuliwa kama yeye mwenyewe anaongea, anasema ati alikuwa karibu kupiga mkubwa yake ambaye ni rais wa Jamhuri ya Kenya Kofi. Nyinyi watu ya Homa Bay. Chinga kiecho Odinga nigaira libagali ya bene na gokwana na bamenyi kurwa sensemeyo. Mambo mingi zaidi ndani ya hiyo manifesto yao. Lakini muhimu zaidi ya kwamba wao kuongea juu ya mambo ya ufisadi. Tena wamekuwa wanaongea juu ya gharama ya maisha. Ati iko juu. Ati wataleta bei ya unga chini, wataleta bei ya sukari chini, bei ya mafuta. Unga wanasema ati wataleta mahindi kutoka ngambo hapa Kenya. Baada ya kisema kweli hapa, amtaki baba aende akutane na sisi akiunda serikali. Yeye serikali ndiye ataunda. Si ndi kweli? Yeye serikali itakuwa inaundwa na baba. Sisi tutakuwa tunamsaidia. Kiecho omokonyo ya Raila Odinga omusubati Martha Karua nigaira campaign ase county ya Nairobi abwasa tara chinsemo buna Gikomba, Marikiti, Kawangware na Githurai asamwa kereko Odinga abwasa teba na arene kerengekia asaba Kenya asengana yobo kurumi etati wa magega abwasa boiga teba lichi kondiche koligereriwa ntubonereria bonde bwensi botayo. Tufikiri wapinzani ni maadui, wapinzani ni ndugu zetu. Kwa hivyo tunawaahidi na Wakenya wote kwa jumla, sheria itatumika kwa kila mtu sawa sawa. Awe mtoto wetu, awe rafiki, awe mpinzani, sheria ya Kenya ni moja na hakuna mtu tutaanza kupatia vitisho. Sara Nyarangi Ontita, Ndizi TV. Muyamano murikeito Sara Nyarangi Ontita ase oroboti ororo ikranu korwase siasa chobomo obobwa azimio la umoja one Kenya na sensemo yobomo bwa Kenya kwanza nigo omurai bwobomo omuske Dr. William Samoei Ruto aberega kogikeria okobwatana kwa omurai wense ya Kenya omuske urumuge Kenyatta nabo igo omurai bekyama kya ODM Raila Amolo Odinga askira gotabuna okobwatana kwabo na kokweranire magega amagendero imeyense ya Kenya anene emirobere bwate ase serikali ya Jubilee gokwana ase chinsemo aimeye county ya Meru nigo boigo abagakugania bambe chinseme cyo kumubwatia eriogo cya kogenderia emirobereyo chingaki araso ase serikali buna omurayo gatano. Wananchi wengi wanaumia, wananchi wengi wanalala njaa, bei ya unga imepanda, bei ya mafuta imepanda. Ni kweli ama si kweli? Nyinyi mnajua siku ile nilikuwa nafanya kazi na Uhuru Kenyatta, mimi nikimshauri bei ya unga ilikuwa shilingi 90. Saa hizi anapata ushauri wa bwana Kitendawili, unga imefika 230. Ni kweli ama si kweli? Tunaweka bilioni 100 kupanga ajira yenu. Tunataka vijana wawe na ajira. Tunaelewana? Jambo la pili, tumesema wera ni wera. Tumesema wera ni wera. Na tumesema tunaweka pesa ya serikali bilioni 50 kwa biashara ya mama mboga, biashara ya bodaboda, biashara ya mtu wa chini, ndio tuinue biashara ya kila mtu. Katika ile mpango ya bottom Omurwaneria wekero kyobo governor wetrase kyama kyawaipa ime county ya Machakos wa Vinyandeti nigaberega ko mugikeria gusika ko yikeria bororo chingwa na CHIA nzio kawaita oyonero ko yekero kyobo governor ase county eyo asoko bagosereria ababwatani be kyama kyawaipa okwana nabari kyamangana ime county ya Machakos nigo gwa Vinyaganirie abanyanyimbo ku muringoria waita ase keria abeire kago kwana obeigoro yababwatani be kyama kya ODM na otabuna e county ya Machakos ne county omurembe na igoti baganetigo chigoturubaniwa. Sisi watu wa Machakos ni watu wa amani. Na sisi hizo tabia zako unataka kuleta hapa Machakos kutuambia ati utakatakata watu na utawangoa, ujio utazirudisha mali umetoka. Yeah. We are not going to allow that as Machakos residents. We are peaceful people. We have the 45 tribes of Kenya here and we have lived peacefully. Usije kutuletea mambo sisi hatukuwa nayo.
hapa tunapigaga siasa vizuri. 2017 siasa za Uhuru na Ruto zilipigwa, za Raila na Kalonzo zikapigwa. Hakuna watu waliumizana ama watu wakapigana mahali. Kwa hivyo mtu anakuja kuleta ukorofi hapa kwetu, sisi hatutaki hivyo. Na nawaambia, I'm asking the government to really, and especially the police and the bodies concerned, waita wamuulize alikuwa anamaanisha nini kusema atakatakata watu na atawang'oa. Abara ibech kanisa korwa sensemo ya mbere nigo baboririe abana siasa gotiga chingwa na chitabwenereti asemesangirekano ya siasa ico kirabaise guturubania omurembe imeyense ya Kenya bakora wane kanisa ya Anglican Church of Kenya Bishop Moses Masamba oyo bagakora umuyega bwoko igora magacho ya megeri yoboncurere webuku nigateba buna chikanisa nigo kiragendere gusabira omurembe imeyense ya Kenya. Waombe kura, wafanye kampeni kwa heshima ya mwingine na ya wananchi, na siku ikifika tarehe 9 wananchi wajitokeshe kwa wingi tuweze kuwachagua, na yule atachaguliwa apewe heshima, na wale watachaguliwa tunatawajua pia tunawatambua ni viongozi wetu. Tunaomba siasa ni karata, tufanye karata yetu bila matusi, bila kupigana, bila bloodshed. Mtu akienda kufanya campaign asipigwe makelele na mwingine. Uchaguzi na kuchaguliwa yote tufanya na njia ambayo italeta maendeleo, na kuunganisha Wakristo, kuunganisha wananchi wote. Unenjira ya moyo gokinya mangana y'ubonchorere mense ya Kenya niga serikali yense ya Kenya yateruna yabekire merobire saine yogo chiago konya abonchorera bo bali abakabake nabo igo bali obonchorera bwabo bogererete gokina ayankorengana no mu director ase ekyombe kya International Trade Oliver Konje oyobetega gosekero babete bakumerana nababwatani korwase byombe au unekyombe kya EVU Limited egatie byombe binde binge. Enterprises has created a lot of businesses that varies from mining, manufacturing, agriculture, services, and so forth. The sector also plays a very key role in employment opportunities. There are a myriad of challenges culminating from reduced disposable incomes. Most Kenyans have reduced purchasing power. The pandemic impact. We will endeavor to keep abreast with the demand to our market partners through engagement, market research, diversification of our products, digitization of some processes for the tech-savvy customers, improved marketing and branding, and restructuring where necessary to ensure products reach you even in a more pocket-friendlier manner. Abasubati n'abana bake wetani chiribwe meronko etatu kurwase county ya Lamu nigo banyorire obakoreri bw'obocenu murobero beto obochakiwa ne company ya Safaricom Foundation bakubwatirana ne serikali ye county ya Lamu unenchira ya moyo kubaikera abasubati nabo igo abana nako bakonya kurwase amarwaire au ayakoirera gosaria amagimabo. Here, and we realized that there were very few partners who were involved in maternal and child health program in this county. And together with the county, we co-created the maternal, newborn and the child health program, which we call Afya Uzazi Salama. The program had several objectives. One was to improve access to maternal and key maternal child health services. Second was to address issues around demand for these services. We ensured they had the right facilities, equipment for mothers to access quality care. And then we addressed the issue of referral. Ensemo y'abasaikorwase county ya Murang'a nigo bagosereire gochiago korokorobekana kere Jumatatu oikari goliryo bosibo koruga lyabere riko yerwa korwase rirebono weka chishiringi 100 korengana barabo nigo bagoteba buna obogima nigo bogenderete gokonga koirera abakenya banke gochandeka askeri baboliro mu waziri w'uburemi Peter Munya koligereria engane yo na koimokia egetambukiro kewenerete. Tunaumia sana juu hata watoto wetu sometimes wakienda shule wanaenda bila kula kitu. Tufanyie tu favor moja tu kuangusha hii bei ya unga na tutashukuru. Kila Monday sisi na grupu yetu ya usawa kwa wote, kila Monday tunaingia maandamano ya Kenya mzima mpaka
Bei ya unga ianguka, kuambia Waziri Munya unga ianguke kutoka hiyo 213 ikuje shilingi 100. Abamenyi korwase county ya Busia anena abaunchoreria nigo bakoreto kurobekana asikeria bakwemurunganiria okuborwa ko burendi ASENSA Eyemo korengana barabu nigo bagoteba buna ababewa bwo nigo bakwebisa andi nigo bakorwa ASENSA ya Buganda asikeria batebire buna nigo baganete kwenekerwa omurendi eriyo kobeka amagimabo ase aororo korengana no modisisi Obusia Kipchumba Ruto nigatebire buna nigo barachiko bwatirana nabo bisabanyanyimbo korwa ASENSA ya Buganda eriyo kwenekeria abamenyi benseme ya Busia uburendi boisaine. Mara nyingi ni kama hawa watu wanatorokea nchi jirani. Tuhakikishe kwamba tunafanyia pamoja na serikali ya Uganda kuhakikisha kwamba hawa watu wamepatikana. Sisi kama wana biashara, wafanya biashara, saa hii tumekuwa waoga sana. Hata saa hii tulikuwa tunafanya kazi mpaka saa 2, saa hii hatuwezi kufanya kazi mpaka saa 2. Inabidi tufunge kazi saa 11. Security is what is required, and that's what we have told the officers to take charge and deploy the state-of-art technology, and we have leads leading to the arrest of the perpetrators of the crime. Omo Archbishop Jackson Olasapit ni gamochire manifesto yomuraibe kyama kia Roots Party Professor George Wajakoya ne manifesto yaye eyo abakagosoma yogochia wanchera obotumeki gose obosimeki bwenyasore obotugi bwechinyiti erigo kinya uchumi korengana nere ni gatero ne inenchire yemo yogochia kobeka amagima y'abakenya sakongu anene abasae ase barachi gotumeka enyasora sobonge yentogera chigosaria amagimabo. For Kenyans in any upright and morally standing society is unacceptable, because promotion of bank, we all know what bank can do. It is something that captures a mind. It is addictive and it destroys. So you cannot introduce something in the name of an economy, boosting the economy of a country, because that is where he want to premise it. SMO ya Bogusi abamenyata sebunge ya Westlands imemwe Nairobi nigo barire irayo gocha kumusira timu wanyonye yo kuboria kerogo kyobubunga ASENSA Eyemo weterase kyama kya ODM askeri bagoteba unanero rabaletera amagendero nabayigo amauncherero ASENSA Eyemo. Maendeleo ya hapa Westlands, tungetaka kwanza tuhakikishe ni lazima tuweke standards za city yetu juu sana, na lazima tu transform service delivery ya watu wetu. Tukianzia mambo ya market, lazima tuwe na ile soko wewe ukiwa hapo ni ya kuhakikisha watu wetu wanaweza kuweka soko mahali safi. Nataka kura za Westlands wakati huu munipatie kama zile kura za governor, si ndio? Waonyeshe ya kwamba I was ready to be the governor of Nairobi. Na vile vile tunataka governor wa Nairobi akuwe ndani ya AZIMIO. Kwa hivyo Paul Kabekathe na Kaloki mwenye amekuwa hapa saa hii akaenda, wao lazima waingie City Hall. Tunataka only one thing. Tunataka baba akiingia State House na Martha awe na jeshi. Lazima awe na control ya National Assembly na Senate, si ndio? Kwa sababu kama hana control, mumeona saa zingine tukitaka kupitisha bills vile tunaendeshwa mpaka tunakaa mpaka saa 8 asubuhi kwa sababu ya michezo ya kuangusha serikali badala ya kuangalia vile watu wanahitaji. Na hiyo ndio imetuletea shida. Saa hii nimefurahi kuona Uhuru Kenyatta amesikia kilio ya wananchi kwa bei ya unga imeenda juu. Omaerio Amayia Ensa Eyemo yo wekera no mwanche umurigaririmbya manasa gochora ko bana ncho ko omaerio bari bonse baba kubwatira na ncherio ko enekia buna mangana ya goikeire na barabuni gonko bakira ngambya muno nyora chikoraga chinsa isato aya munaenda manke ncho ko yaretana na inda sora senchera ere yo wekera no ekero ngendrete go kuinyoria buna nabo gotobwate wetera ASENSA Eyemo ya Facebook na YouTube Ndizi TV News ase website ya itoni gorato nyore wetera www.ndizitv.or.ke erio togendrego kumanyia manke topsa Oscar gendra
gutwara ubuligereri burobia iretariane Everline Osero. Ndizi TV, ubwansu bw'omugusi.